Maitei mba'éichapa ko árape jajapóta peteĩ tembiapo ñamohu'ã hag̃ua unidad 6, redacción 2. Upe rire ambue árape pemba'apóta peteĩ trabajo práctico rehe. Ha upéva jahepyme'ẽta peẽme 10 puntos. Upearã aipota pejesareko porã tembiapo ko ára rehegua ñamohu'ã hag̃ua ko tembiapo. Ko'ápe jaguereko ñepyrũmby ñanemandu'a hag̃ua akokuehe ñame'ẽkuri umi ñe'ẽkuéra jaipurúva ogaháre, oĩ ñe'ẽ kuña ha kuimba'e oipurúva, sy, túva, ha upéicha jahechákuri techapyrãrõ avei. Pehekakuaa avei material rupive oĩva ko plataforma-pe. Upéi jahecha avei ñe'ẽ kuñánte oipurúva ha ipahápe ñe'ẽ kuimba'énte oipurúva. Techapyrãrõ jareko kuñánte he'i memby, kuimba'e ndahe'íi péicha, kuimba'e he'i tajýra térã ta'ýra. Kuña ikatu he'i che memby kuña térã che memby kuimba'e. Upéicha techapyrãrõ jahecha oĩveha ambue ñe'ẽ ikatúva peheka. Ko'ág̃a jaharei katu hese jajapóta umi ñe'ẽ oĩva cuerpo humano rehegua, tetepy rehegua. Cuerpo ikatu ja'e tete, rete, hete, sustantivo triforme, penemandu'áke péare, ysaja, apy. Upéi oĩ akã, cabeza, juru, boca, nambi, oreja, tĩ, nariz, akãrangue térã ava, cabello, tesa, resa, hesa, sustantivo triforme avei, ojo, ati'y, hombre, hombro, atukupe, espalda, jyva, brazo, jyvanga, codo, ku'a, cintura. Upe jaguereko tetyma, retyma, hetyma, pierna, sustantivo triforme penemandu'áke, te, re ha he. Tumby, rumby, humby, nalga, he'i ai diccionario-pe cadera he'i. Ikatu peheka avei diccionario-pe peikuaa hag̃ua ñe'ẽryrúpe. Po, mano, py, pie, kuã, dedo de la mano, pysã, dedo del pie. Ikatu avei péicha jareko pyapẽ, uña. Pyta katu talón. Upéi ñane programa-pe ojerure ñandéve jaikuaa hag̃ua ñe'ẽndy sentimientos, emociones y frustraciones rehegua. Upépe jatopa tory, rory térã hory, amabilidad, vy'a, alegría, vy'apavẽ, felicidad, vy'a'ỹ, tristeza, ñembyasy, pena, tekoasy, sufrimiento, py'apy, preocupación, pochy, enojo, ñyrõ, perdón. Techapyrãrõ ikatu ja'e cheñyrõmína che rapicha. Podés perdonarme por favor, upéva he'ise. Pire vai, mal humor, ñembyasy asy, gran pena. Avei jaguereko giros expresivos. Ikatu he'i peteĩ tekove nanere'ẽietéiko fulán. Ha ikatu avei he'i nachepiréi etevi, che pire vai aju, che ko'ẽ vai. Upéva he'ise avei peteĩ mba'éichapa ohechukáta tekoandu. Upe jaguereko entrevista ñomongeta ha'e peteĩ tembiapo ikatúva jaheka ambue tapichápe marandu ha'e orekóva porandu rupive. Ikatu jaipuru tembiapo pyahu jave para entrevista de trabajo, mba'apo ñepyrũrã. Ikatu avei iñepyrũtarõ rejapo peteĩ tembiapo ndereikuaáiva. Ha avei ikatu ojepuru mayma tembiapo iporã hag̃ua, ikatu avei nerenoika nde jefe térã ne patrón ha ojapoka ndéve peteĩ porandu térã peteĩ tembiapo pyahu ojapokasérõ ndéve. Ha avei ikatu jaipuru opa mba'e ha opa tendápe. Techapyrãrõ jaguereko ko'ápe he'i, Sele, mba'éichapa karai Tani? Tani, iporãnte ha nde. Sele, mba'éiko ndeguerumi? Tani, oje'éngo chéve peikotevẽha peteĩ persona omopotĩva'erã ko empresa korapy. Ko'ápe ñamoĩmbáta péicha. Chéngo ajapokuaa upe tembiapo. Arekopaite umi tembipuru hesegua. Sele. Añete piko, avy'aitéiko, aikotevẽ persona de confianza rehe ha ndévengo aréma roikuaa de confianzaha avei. Añemongetáta patrón ndive ha ñañe'ẽ jeýta. Tani, avy'aitétapa. Ahecháta, ahejáta ndéve che cartón, upépe oĩ che número. Sele, oĩma, ko'ẽrõ ka'aru jarekótama noticia. Upéi jaguereko avei anécdota ja'éva káso ñemombe'u guaraníme. Katuetei oĩva'erã tapicha oguerekóva kasomi omombe'uva'erã ñandéve ymaguarére, ohasava'ekuére, japuka hag̃ua, javy'a hag̃ua ha avei ñañamindu'u hag̃ua ñande rekoháre. Ikatu jaguereko káso plata yvyvy rehegua, póra rehegua, pukarã rehegua ha umea mba'e. Peteĩ káso ha'e peteĩ mombe'urã iñasãiva ñande retãpýre ha ñande rapicha omombe'úva imandu'akuévo hembiasakuére térã ambue hapicha hembiasakuére. Upeichakue okorre ápe ha pépe. Ko'ápe amoĩporãmíta jaharei katu hese. Ko'ápe jaguereko avei peteĩ techapyrãrõ peteĩ káso ñemombe'u hérava Aka'ái amombe'úta peẽme ikatu pemoñe'ẽ avei peẽ he'i oĩhague peteĩ ta'anga ra'anga peteĩ tape yképe ha ijyva ohupi ha ohechuka amo gotyo he'i ko'ápe la ipéchore la kuatia he'i Akã ái. Mayma tapicha oimo'ã oĩ mombyry umi itajukuéra, riquezas, oro ja'e itajúpe. Ha upeichakue ohojoa hikuái pe ohechuka ládope ipo. Upéi og̃uahẽ peteĩ karai pochýre are rire, mayma tapicha ohoánte upépe oho mombyry ha ndotopái mba'eve. Upeichakue ojagarra ha'e oñupã tuicha porãpe ta'anga vaípe ha hendaguépe otopa upépe heta itaju. Ha upépe ohechakuaa akã ái ndaha'eiha mombyry, sino pepete oĩha heta itaju. Upeichakue ndaje raka'e péva pe táva heñói ñepyrũ ha upeichakue héra Akã Ái. Ko táva opyta ñande Paraguarípe, peichahái peikuaasérõ g̃uarã. Avei jaguereko plataforma-pe ambue techapyrãrõ peteĩ káso ñemombe'u piriríta rehegua ikatúva avei pehendu. Ko'ápe aguereko ensayo rupive peteĩ kuatia he'íva ñandéve mba'épa ensayo. Ensayo jahechakuaa he'ihápe ko'ápe ha'e peteĩ kuatia ohechukáva ñandéve haihára remimo'ã ha avei ikatúva ohechuka maymáva tema rehe ikatúva oñe'ẽ ñañemindu'u hag̃ua hese. Oguerekova'erã katuete ñepyrũmby, mbyte ha ipaha, ikatu puku ha ikatu avei mbykyve. Oñe'ẽva'erã peteĩ mba'ére ha oguerekova'erã haihára remimo'ã. Ko'ápe jaguereko techapyrãrõ peteĩ ensayo mbykymi terere rehegua ojeipotáva Paraguáipe, he'i péicha terere ha'e pe pohã rykue oje'úva oñondive térã neaño, embogue hag̃ua kane'õ ha uhéi. Upeva'erã oñeikotevẽ y ro'ysã, y atã, mba'yru, ka'a, bombilla, guampa ha pohã ñana. Ymaite guive ko tembiapo ojepuru ñane retãme ha mayma tapicha ikatu ojapo terere, omba'apo aja, oñamindu'u hag̃ua, opytu'u hag̃ua. Ndaipóri aravo reñepyrũ hag̃ua re'u terere ikatu rejapo pyharevekue, ka'aru térã pyhare. Natekotevẽi reime mayma apytépe rejaposérõ ko y piro'y. Sapy'ánte ku nderevy'ái jave ikatúta rejapo terere ha upéicha pya'e porã ivevyivéta ndéve, ivevyivéta ndéve nde rekove. Upéicha jahecha ñane retãme ojepuruetereiha arahaku aja oñembogue hag̃ua kane'õ, ko'ápe amoĩ porãta, ha ogueru hag̃ua vy'a nde rekovépe. Néi, péicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko árapegua, ko'ápe ahechuka peẽme togue internet-pegua ikatúva pehechave, káso ñemombe'u rehegua ikatu upépe pehekave, ha avei oĩha Concurso Nacional de Ensayos, castellano ha guaraníme ikatúva avei pejapo ha peguerahaka peichahái peipotárõ viru. Néi, aguyje peẽme jajotopáta ambue ára. Jajoecha peve.